Ног азы бӕрӕгбӕтты агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕдасдзинады домӕнтӕ зӕрдылдарыны профилактикон куыст. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмбӕлынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ зын уавӕрты цӕрӕг бинонтимӕ. Зонгӕ сӕ кӕнынц зынгсирвӕзтытӕй хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уыимӕ. Ацы профилактикон мадзӕлтты архайынц иннӕ министрадтӕ ӕмӕ организациты минӕвӕрттӕ дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Если вы попали в зону дыма, на органы дыхания тряпочку, на коленочки и выползаете, покидаете помещение. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмбарын кӕнынц алы сывӕллонӕн дӕр хицӕнӕй. Базыратӕн та сты фондз, хистӕрыл цӕуы 12 азы, ӕппӕты кӕстӕрыл та дыууӕ. Сӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ уал сывӕллонмӕ фӕкӕсын ӕнцон нӕу, фӕлӕ сӕм ӕдасдзинады домӕнтӕм уӕлдай цӕстдард ис. Мах нӕхӕдӕг дӕр сывӕллӕттимӕ фӕныхас кӕнӕм, спичкӕтӕм ӕмӕ газмӕ ӕнӕхъуаджы вналӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуынц уымӕн, ӕмӕ ныййарджытӕй хуыздӕр байхъусынц сывӕллӕттӕ специалисттӕм. Ног азы агъоммӕ ахӕм ныхас сывӕллӕттимӕ уӕлдай ахсджиаг у. Бӕрӕгбонмӕ бирӕ нал баззад, статистикӕмӕ гӕсгӕ уыцы бонты уӕлдай бирӕ зынгсирвӕзтытӕ вӕййы. Как нужно пользоваться? Ӕз базыдтон, бенгалиаг цырӕгътӕ хӕдзары судзӕн кӕй нӕй, уӕдӕ фейерверктӕ дӕр уынджы уадзын хъӕуы. Стӕй ма базыдтон, зынгсирвӕзты рӕстӕг номыр 101-мӕ ӕххуысмӕ бадзурын кӕй хъӕуы, уый дӕр. Рейдты рӕстӕг сывӕллӕттӕн бацамонынц ӕдасдзинады сӕйраг домӕнтӕ. Зӕгъӕм, иту кусгӕйӕ уадзӕн нӕй, ӕнӕ хистӕрты бафӕрсгӕйӕ электрон техникӕйӕ пайда кӕнын нӕ хъӕуы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Домӕнтӕ зын не сты, фӕлӕ сӕ се ппӕт нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ уӕлдай цӕстдард здахынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕм. Уым ӕппӕт сывӕллӕттӕм фӕкӕсын зын вӕййы, профилактикон ныхас та семӕ ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы. Абон онг республикӕйы уыд 300 зынгсирвӕзты, фӕмард дзы дыууӕ адӕймаджы. Зынгсирвӕзтытӕй аст рауадысты сывӕллӕтты аххосӕй, иу сывӕллон хъыгдард баййӕфта. Алы бинонтӕн дӕр радтой хи зынгсирвӕзтӕй куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, ахӕм информациимӕ гӕххӕттытӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ фӕнд кӕнынц ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты цы бирӕсывӕллонджын бинонтӕ цӕры, уыдоны дӕр бабӕрӕг кӕнын. Биджелты Бертӕ, Галина Григорян, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.